Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Kaladai Media News Group or murubbi ókkol, acá gorí bála asó buli hoóre. Hás gorí uottú kissú clip fúinni, híin oinno mikká fúinni. Eçé main hotá óiye dé, dehá zadde Amir sábore súraibar babote loiyar foiyar hodin hotá uçí aiccé dé. Yiánor mutallek beci bák hotá de asé, fitina ókkolor fán lagenné. Amir sábore súraibar mutallek añár zeddúr zana asé, onoráre buzái dile buzíba. Eçé bout báiye de asé buzíya kuwala né, hákikotor maze ziyán buzábar hók yián no buzé. Yián íba nize no zane, hoibo hottú. Amir sábor mosala iín buzíte horzá gorí hoibar né. Tuñí Amir sábor enti tuli no fariba mani. Amir sábor tonzimottú to mani tuli no fariba. Amir sábore súrai faribo, no faribo, loiyar dara foribo, súraibo, iín de asé, zainte mone hoile horzá gorí, buzíte mone hoile horzá gorí hoibar né. Pakistanot za foribo. Pakistanor mani, Pakistanor Imran Khanor héçe za foribo. Mamala iín buzíte. Ziín siyasotore buzé, hítara buzíyore nizam mari asé. Buzón né, ar hozun eçé social media maze po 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 gorédde, fitina gorédde, ziíne tonzimore toba borbat goríto sar, híinor damame hotá yián nai. Háli Amir sábore súro, Amir sábore ki hoitam? Duniyar thiañ bekkún diyore, duniyar wokil bekkún dile dusra no faribo. Añí hoidde hotá gom gorí han kúli fúni liyó. Ziíne eçé social media maze po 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 gorór, eçé kissú alem ulama táiktaro, tuáñrar demak kissú nai. Tuáñrar to ebbar hono demak sára hotá iín. Amir sábore hoódde, tuáñra hoódde wokil dóro súror, en or hoódde hotá iín dóro niya. Amir sábore zodi lak lak, kuthi kuthi, kurol kurol, miliyon miliyon thiañ dódda súrai no fariba. Buijjó né? Yián súrai no fariba de yián añí tuáñrare mesal dehái, buzó age. Pakistanor Imran Khanor hálotore buzó age. Pakistanor Imran Khanore hodún kes dil. Hodún kes dil, añí bettá gorí hoiddi, bekkúne zane de hotá. Buijjó né? Íbare bon gorí aijja foijjonto bon. Buijjó né? Hodún kes dil íbare. Ín kes ín bekkún cúta muta kes. Kes ín bekkún cancel ói giyói. Íbar uore ar honó kes nai. Imran Khanor uore honó kes nai. Íbare tar baade ókkole jiyolor bútore raikké. Ar raikké de hone? Hotá ín zano né? Kissú buzí faro né? Náki ende duniya eçé social media maze pop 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 mato de. Koumore fitina gelai dodde. Imran Khan hono solai faijje né? Hono kes nai, íbar tuya. Íbar bon hono gorí raikké de hoibar né tuáñra? Hé? Íbare Amerikaye bon gorí raikké de. Hono kes sára íbare jiyolor maze rakí dibo. Hono eçé hono beçir ba, hono maikolla súrai no faribo íbare. Toi Ataullar mosala endilla. Hafez Ataullar mosala endilla. Hafez Ataullar bon hone goijje, hone goráiye, hín, aste aste buzó goi gom gorí. Gom gorí buzí goi. Hafez Ataullar sáb to bekkán uddá kes no táile uddá íbare súrai no faribo. Íbare dóra diye hone, dóijje hone, keéngori dóijje, hé, kella dóijje, íbare ki eri dibálla dóijje, náki eri no dibálla dóijje, ín tuáñra zano né? Ín tuáñra zano né, bazi ókkol? Tuáñra kene kella fitina, koumore fitina lagai dór. Amir sáb zindigittú dóile alok no faribo, hono kes no tákile dóile alok no faribo. Hín thaimor uore, thaimor uore de asé, zabin ítara dowan hoibo. Buijjó né, thaimor uore beci dure, mosala añí diya házir niya buzó agowa. Pakistanor Imran Khanor hálot buzó goi. Buijjó né, ín buzíte mone yián buzá foribo hámaká. Imran Khan to hono kes nai ya. Íba tar baade ókkole jiyolot íbare. Jiyolor maze raikké hone? Ki Pakistan raikké de, náki Amerika raikké de? Hotá ín buzó né gom gorí. Siyasot buzó hoddé né, eçé social media maze mato hoddé né, koumore buzó hoddé né. Tisi ar keén siyasot buzó de? Te Ataullar dóijje hone? Dóijje hotún har, yar, mane hukumotor tola air dóijje hone, dóijje keéngori dóijje, kella dóijje? Hé, íbar kes honnán, ki kes, ín zano né tuáñra? Tuáñra kene kella koumore fitina bazai dór bazi ókkol. Hafez Ataullah, buijjó né? Ze hísabe dóijje íbare, hono kes no táile íba alga ói no faribo. Duniyar wokil bekkún dór, duniyar lawyer bekkún dór, íbare alga ói no fariba. Hotá buijjó né? Íbare thaimor uore zodi eri diya fore dóile, ódde ítarattú ítara hoibo, íbare zabin dowan hoibo de. Eçé bútore hono kes no táile uddá íbare alga ói nai. Hotá buijjó né? Ín zano né ende? Ín zano né? Zendilla mosala añí yar age diya Imran Khanor mosala gom gorí buzó goi. Buijjó né? Tóile sunna gane kenna ói no faribo de, hámaká tuáñra eçé de asé, íbare wokil kella no der, íbare no súra kella, íbare en kella, ín loi zodi fitina goró dóile, tuñí ARSAr tonzim íbar toba badde borbad gorí diba de tuñí, tuñí zimmadar, tuáñr zoriya borbad ódde. Ítara, añí yar age hoi, yar agor kilor maze hoi, eçé só. Allar nobi zomanat Allar nobiye ítara kaida kanunore bodolli de asé, bodolla foijje de hálotor uore. Zodi endilla bodolli dile, Allar nobiye bodolli dile, tuñí kella bodolli no faitta, añí kella bodolli no faittam? Yián maze ar eteraz goródde ítara. Tuñí hon ki buzí eteraz goródde? Te hoó zai. Hafez Ataullare hoidde no 1 miliyon duniyar hídun thiañ dile súrai no fariba. Hotá buijjó né? Íbare hé hísab gorí, ar ki hoitam tuáñrare? Hín gom gorí buzó, añí hoidde hotá hín. Buijjó né? Tuáñra kene kella koumore fitina bela bazai dór. Tuáñrar fitinar zoriya toba borbad ói zaibo tonzim íba. Tuáñrar zimmadar tula maze buli tuñí íbar loi añár goddari gorí zendilla yar age Afganistan sára goijjé goródde né? Eilla goródde né? Tuáñra kene kella mata bor bazi ókkol. Eçé buzó yó de kuwalo. Ki buzó tuáñra kissú no buzó. Hái? Duniyar wokil bekkún dóri dá tal bosór bana zagói zai. Tuáñra kene kella eçé tuáñra kissú no buzíyore tuáñra Ataullar bon hone raikké, kella raikké, kettú raikké, ín tuñí zano né? Bon hone goijjé, hone goráiye, kella goijjé, ín zano né tuñí? Tuáñra kene kella feder, feder, feder goró, koumore fitina gelai dór. Tuñí kene kissú no buzó. Tuáñrar damat kissú nai hoidde, kissú hoile kissú no buzó hoidde, añí challenge di hoidde kissú no zano tuáñra. Ataullar bon hone goijjé, hone goráiye, kella goijjé, íbare eri dibo né no dibo? Añí mesal dehái do na, Imran Khanor halotor buzó goi. Yián loi dhoilla, ek borabor keri same, hono kissú forok nai. Hotá buijjó? Imran Khanore zodi eri dile Ataullar eri dibo. Buijjó né? Mamala to eci din. Buijjó né? Ín házori óiye, hone goijjé, añára bekkún zani. Ere sotule membe hoi no faridde. Hotá buijjó né? Tuáñra kene kella ín loi fitina goró, ói no faribo de hámaká, hámaká loi fitina goró. Ódde oktor uore, thaimor uore, íbare zabin do, en hoibo. Ere bútore hono kissú gorí no fariba. Hono gani ler fitna gorí hono faida nai. Thaimor uore íbar kanunre bodola foribó, bodolai foribó. Ar bodolibo, ítara bodoliyóre gorédde ki yián só na tuñí. Furusut do na, bodoliyóre gorédde ki, ítara goríbo de ki. Ítara zodi golot gorédde óile tuñí abas tuli faribá de. Buijjó né? Ére tuáñr hono, añár hono hók nai. Ítara to thaimor uore moidanor ki ítara kúb bála zane. Tuñí kene kiyólla social media fitna goró? Ar itarar bada, itarar bada diya no goró. Ótodi ARSA supporter gorá de manúic ínore hoidde. Tuáñra ki zano, kiccú no buzó tuáñra. Tuñí kiyólla tuáñra hamot félai de, tuñí fok fok goró, komor kiyólla fitna félai dor. Kiccú zano na, kiccú buzó na. Duniyai siyasot. Yá ki, en kiyólla lagaiyó?